Hello NNCians khan, aji la first day, mohan sob manu jani ase ki etu Nagaland Lok Sabha elections te Congress candidate S Supongmeren Jamir para jiti aise. Etu te etia khobor ahi ase PDA consensus candidate Dr. Chumben Murry para bi tai laga har tu hoishile manise koina aro tai para tai laga opponent S Supongmeren Jamir ke congratulate kuri ase enika koi ase. Etu te tai para koi ase ki ekta MLA la support bi nathaki na kinika Congress candidate Jamir para etu election jitise, etu ekta bishi dangor accomplishment ase, bishi dangor victory ase ena koi ase. At the same time, tai para tai laga supporters khan kiman jun para tai laga opor te biswas dikhaise, tai ke vote kurise, tahan sob ke bi bishi khushi ase enika koi ase. Ephale S Supongmeren Jamir para tu hoishile tai ke support kura manu sob ke bishi khushi ase ena koi ase. Aru tai para once again assurance di ase, tai tu hoishile public laga welfare karne tai kam kuribo na, tai tu hoishile public ke serve kuribo enika koi ase. Khobor age te ja age te mohan la family te kiman ta Phom manu khan etu khobor sai ase, apni khan sob ke mohan NNC family la side para Happy Phom Day wish kuri ase. Etu tu hoishile apni khan koi dibo 6 June 1952 te etu time te Naga manu khan para, specially Phom Naga manu khan para head hunting practices aru ekjun ekjun majot te dushmani etu din te khotom kurise na koi ase. Enika kurina etu din tu hoishile peace making day celebrate kurina etu every year etia June 6 la din te Phom Naga manu khan para celebrate kuri thake, etu apni khan ke janai di ase. Nagaland la JDU khan para ministers aru advisors khan ke resign kuribole demand kuri ase na koi ase. Etu hoishile Nagaland laga Janata Dal United khan para ekdam khushi napa janai di ase. Etu para kinika PDA consensus candidate para etu para Lok Sabha laga lone seat te hari jaise. Etu te ministers khan, advisors khan ke tahan la post para resign kuribi na koi ase. Etu ekla nohoi, NDPP aru BJP party laga bi tahan la top ranks khan bi moral grounds te resign kuribo lage enika koi ase. Tahan para koi ase ki 40 assembly constituencies te NDPP candidate tu hoishile khali 13 te jitise na koi ase, aru 27 te Indian National Congress la candidate para jitise na koi ase. Etu te etu bishi ekta shameful ase na koi ase. Juntu jaga te mohan nijor laga ministers khan para, advisors khan para control kuri thaka enika constituencies tak te bi haria tu enika koi ase. Etu te enika ministers khan, advisors khan kun khan la constituency te tahan nijor etia minority hoi jaise, etu hoishile tahan la candidate ke support na kurina Congress candidate support kurina tahan jiti aise. Etu ministers khan, advisors khan tu hoishile moral grounds te tahan nijor constituencies para etia resign kuribo lage enika koi ase. Etu la opor te JDU khan para Nagaland Chief Minister ke appeal kuri ase ki tahan bi NDA nishina principle follow kuribole karne. Etu hoishile NDA para kinika alag alag party laga legislators khan ke mati na ekilog te enika tahan party tu hoishile banai thake. Enika nishina mohan Nagaland te bi kuribi enika koi ase. At the same time, INC candidate S Supongmeren Jamir ke bi etu lone seat jita karne bishi dangor congratulations janai di ase. Nagaland police khan para viral video la opor te clarification di ase. Juntu video te NAP IR personnel khan tu hoishile Orissa te duty ja, tahan duty khotom kura piche te gari para tahan ke uthabole naha karne tahan frustrate hoina theng para enika jai thaka laga video bishi viral hoi thaka etu jakali sham te hoise na koi ase. Juntu te police personnel khan kun khan Jaipur te election duty karne pathaise, tahan tate enika pura duty kura piche te sham te tahan la duty khotom hua piche te gari uthabole thaka la tahan ke aina tahan time te naha karne tahan theng para enika jaise koina koi ase. Nagaland police khan para koa la hisab te Nagaland la IR koi tu hoishile tahan tate counting center te deploy kura rakhishe aru dusra duties karne June 4 la din te pathaise na koi ase. Etu te etu June 4 la din te tate enika vote count hua time te late etu khotom hua piche te 11:30 PM nishina te tahan la duty kurina wapas jabole karne tahan gari rukhi thaka, tahan ke uthabo la gari tu time te naha karne tahan theng para enika jai thakishe koi ase. Juntu la video viral hoina etia pura etu la opor te enika concerns uthi ase. Logo logo te etia police headquarter Kohima para 14th NAP IR battalion la commandant ke tahan para contact kurina inquiry kurishe koi ase. Juntu te enika koi ase etu din te bishi enika overcome hoi ja karne tahan vehicle time te pathabo para nai koina tate la district police khan para admit kurishe na koi ase. Etu te SP Jajpur para etu bi ensure kurishe koi ase ki future te enika lapses tor nohobo koina tahan sufficient transport hodai ensure kurabo enika kurishe koi ase. Etu la opor te ki corrective measures lobo lage etu bi sob loi loishe aru future te enika lapses nadikhibo enika assure kurishe koina koi ase. Etu te police headquarters khan para etia inform kura la hisab te Jajpur te hobi, Bhubaneswar te hobi, tate kiman ta duty personnel khan deploy kuri rakhi ase, tahan sob tu hoishile etia tahan la duty perform kuri thaki ase enika koi ase. Etu te Nagaland police khan tu hoishile ketia bi hobi police department la officials khan loina enika ki ki chinta la kotha uthishile tahan tu hoishile hodai actively kam kuribo aru enika kot te bi hobi, state bhitor te hobi, bahar te hobi, tahan basic minimum facilities khan tu hoishile tahan la personnel khan ke hodai ensure kurabo enika koi ase. Western Sumi Hoho khan pra kun Naga political groups bi hobi, tahan la jurisdiction te, etu hoishe Dimapur, Niuland, Chumukedima area te, tahan violence kurle koshish kurishe koile, nohoile bi conflict kurle koshish kurishe koile, tahan majot te hoile bi jhagara kurle koshish kurishe koile, tahan ke warn kuri ase. Etu la consequences tu hoishe koile, tahan ke pura total non cooperation kuribo, tahan ke blacklist kuribo ena koi ase. Etu te tahan etu meeting ekta luishena koi ase, tahan la pura frontal organizations khan, advisors khan thakina, juntu te tahan pra eneka decision luishena koi ase. Etu decision tu hoishe koile, etu pra recently GPRN NSCN-U Khehoi camp te juntu hoi ase, juntu pra Naga manu la majot te chinta ekta uthi ase ki jhamela dangor hobo pare koina. Etu te tahan pra etu decision loa la ase ena koi ase. Etu te tahan pra urge kuri ase sob Naga groups khan ke milina buhina kotha kurile karne, aro sob Naga manu la bhal karne tahan jhagara nakurina kotha kurina hi faisla kurile bhal hobo eneka koi ase. Jakhali Dimapur te Don Bosco Higher Secondary School osor te ekta car accident hua te ekjun manu murishe eneka khobor pai ase. Report la hisab te ena koi ase, etu Maruti 800 car thakishe na, juntu te pasjon manu thakina, tinta maiki, duita mota thakina, eneka jai thaka laga steering fail hua time te etu control loss hoina gari tu hoishe koile sida divider te mari dishe na koi ase. Juntu bishi te pasjon manu bi bishi bia pra jokhom hoina osor la Metro Hospital te admit kurishe na koi ase. Etu te khobor ahi thaka la hisab te alag alag report te alag alag claim kuri ase. Kunba tu hoishe koile mora manu tu hoishe koile driver ase koi ase, kunba tu hoishe koile co-passenger ase na koi ase. Hoile bi yate mora manu tu hoishe koile Naga mota thakishe aro 55 years la thakishe eneka koi ase. Joint Council Forum Dimapur khan pra City Tower naam la opor te clarify kuri ase. Tahan pra koi ase ki tahan la tinta colony pra etu jaga la naam tu hoishe koile Clock Tower rakhishe na koi ase. Hoile bi kunba senior citizens, council members aro kunba manu khan pra etu la naam tu hoishe koile Clock Tower nohoina City Tower koina eneka galti pra matha bishi te, etia sob manu pra etu City Tower matha shuru hoishe na koi ase. Etu te tahan pra once again clarify kuri ase ki etu City Tower nohoi, but etu hoishe koile Clock Tower koina official name ase, aro etu mathile bhal hobo, etu pra confusion avoid kuribo future te kiba hoishe koile bi eneka koi ase. Etu laga opor te DMC khan ke bi etu juntu clock ase tate bia hoina thaka etu jaldi banabole karne kam kuribi eneka koi ase. Nagaland Board of School Education pra inform kuri ase HSLC, HSSLC compartmental aro improvement examination tu hoishe koile etu pra June 11 pra June 21 la majot te lobo hoina. Etu te kiba jankari aro lobo mon jaishe koile screen te pura detail te dhali rakhi di ase. Etu respective students khan pra ekbar pause kuri sabole karne janai di ase. Etu bar Nagaland, Manipur aru Meghalaya te kineka BJP khan tu ekta seat bi lobo para nai, aru tahan la alliance pra ekta bi seat lobo para nai, aru pura etu Congress la side pra etu whitewash kurishe. Etu laga opor te Assam Chief Minister pra koi ase ki kunba particular religion laga manu khan pra etu NDA laga against te, etu hoishe koile tahan laga ruling government laga against te vote kurishe na koi ase. Yate tai pra koa tu hoishe koile moikhan etu states khan te Christian dominance ase. Etu te Christian leaders khan kun khan enika election time te ketia bi tahan etu participate kura nai. Etu bar tahan pra etu participate kurishe. Etu bar tahan pra lead kurishe na koi ase. Etu karne tate enika etu politics te nohoina etu religion based hoi ja karne etu tinta states te tahan harishe enika koi ase. Etu hoishe koile Nagaland aro Manipur te hoishe koile moikhan sob manu jane ase Congress candidates pra pura seat tu loi loishe. Meghalaya te bi ekta Congress pra loishe, ekta loishe koile etu tahan laga etu alliance la party nohoina tahan dusra party pra loi loishe. To etu te Assam Chief Minister koi ase ki etu bar enika Christian dominance laga state khan te hoishe koile tu tahan etu politics nohoina etu religion based politics hoishe na koi ase. Juntu te Christian leaders khan kun khan puila participate kuri thaka nai, tahan participate kura pra tahan tate harishe enika koi ase. North East laga Congress spokesperson Jairam Ramesh pra tu hoishe koile Manipur te kinika BJP tu hoishe koile ruling te thakine bi tate duita seat bi Congress party khan pra seat tu le jiti loishe. Etu tu hoishe koile Modi la face te ekta tight slap ase na koi ase. Manipur te ki hoishe etu bar sob manu jani ase. Enika hua piche te bi Prime Minister pra ek bar bi time ulai na tate visit na kura, few hours karne hoile visit na kura, etu pra tate la manu khan pra khushi na pa tu hoishe koile dikhai dishe na koi ase. Yate Congress leader pra etu hoishe Rahul Gandhi pra kinika Manipur visit kurina tate laga pain share kurishe, etu tahan ke bishi modot kurishe enika koi ase. Etia center laga opor te hoishe koile ki update ahi ase? Prime Minister tu hoishe koile third time karne PM hobo na nohobo? Na tahan la NDA alliance tu hoishe koile bhangibole ase? Aru India bloc tu hi etia government form kuribole ase, aru tahan pra notun chehra Prime Minister anibole ase. Etu sob moikhan etia sabo. Hoile etu la age te first India level te ki hoi ase NDA te, etu ekbar sai lobo. Etu hoishe koile NDA te tahan etia BJP government hoishe koile tahan majority napa hoi ja karne, jodi tahan la NDA alliance tu bhangishe koile, tahan la NDA government tu hoishe koile bhangi jabole ase. Matlab tu hoishe koile Prime Minister change hoi jabo, aru opposition te etia India alliance khan tu hoishe koile tahan pra hi government form kuribo. Etu te etia BJP laga main partners, etu NDA alliance te thaka, etu tu hoishile Chandrababu Naidu koina Andhra Pradesh la Chief Minister, tahan la party TDP, aru ephale Bihar laga Chief Minister Nitish Kumar, tahan la party JDU. Tahan la 28 seats pra hi tahan etu government etia form kuribo pari ase. Etu te etia etu duita party pra bi khobor ahi ase ki BJP lote several promises, assurance khan demand kurishina koi ase. Etu laga opor te Andhra Pradesh la Chief Minister pra tu hoishile tahan la special category status Andhra Pradesh karne demand kurishina koi ase. Aru Lok Sabha Speaker laga post bi demand rakhishina eneka koi ase. Etu laga opor te ephale Bihar la Chief Minister Nitish Kumar bi piche nohoi. Tai bi etia kingmaker la post te punchi jate tahan la side pra bi koi ase ki Bihar karne etia special status mangibole etu right time ase koina. Etu la opor te bi aru several demands khan kurina ase ena koi ase. Etia karne etu hoishile tahan tu disclose hona ki ase. Hoilebi bishi demands khan BJP lote rakhishina koi ase. Etu hoishile ministerial position hobi, tahan la state la special status hobi, enika alag alag khobor khan ahi pai ase. Ekta report te tu hoishile ena bi koi ase ki Nitish Kumar ke INDIA bloc khan pra offer dise koi ase ki jodi apni khan mohan la group join kurise koile apni ke Deputy Prime Minister la post dibo ena, enika la bi hawa ekta chuli thaki ase. Hoilebi etia karne yate Chandrababu Naidu pra tu hoishile etu sob allegations la opor te koi ase ki kile manu khan etia doubt kuri ase. Mohan tu hoishile NDA lote mili na etu election khila la ase, aru mili na jita la ase. Etu te mohan tu hoishile nabhangibo ena koi ase. Hoilebi Bihar la Chief Minister Nitish Kumar tu hoishile apni khan sob manu jani thakibo. Tai tu hoishile phat tai la picture, tai la color change kuri thake. Etu tu hoishile tai ekbar BJP jai, ekbar Congress jai, ekbar opposition te jai, enika kuri thake. Etu te tai ketia tai la pasa paltibo, etu tu kun pra bi kobo napare enika koi ase. Etia karne khowai thala hisab te tahan sob pra Prime Minister Narendra Modi tu hi tahan NDA leader elect kurishina koi ase. Etu te Prime Minister Narendra Modi tu hoishile June 8 la din te etu sob tahan la parties khan la support thakina tai third time karne Prime Minister la kosom khabole ase ena koi ase. Aha kali June 7 la din te tahan majot te meeting bi lobo ena koi ase. Aru yate khowai thala hisab te tai tu hi tahan laga NDA la leader hobo enika sob party pra support kuri elect kurishina koi ase. Etia NDA alliance te etu tinta party, Naidu, Kumar, Shinde la party tu hoishile bishi BJP karne important ase enika koi ase. Kile hoishile tahan la ekta move pra etu government girai dibo pare. Etu te etia etu Prime Minister tu hoishile still tai Prime Minister thakibo na nathakibo etu laga te khobor te enika ahi ase ki etia Prime Minister pra tai la resignation Droupadi Murmu lote Wednesday din te di dishina koi ase. Aru notun government form noha tak tai caretaker Prime Minister hisab te etu tai run kuri thakibo, tai cholai thakibo enika koi ase. Etu sob te etia INDIA bloc khan pra ki koi ase? Kile koishile etu NDA tu hoishile nabhangibo, etu clear hoi jaise, aru PM Modi tu hi aru third time karne tai PM hobole jai ase, etu bi clear hoi jaise. Etu te INDIA bloc la leader Kharge pra koi ase ki tahan majot te kotha kurna tahan pra etu decision loise koi ase ki tahan tu hoishile etia karne opposition hisab te tahan opposition bench te thakibo na, aru Prime Minister Narendra Modi laga government la khilaf tahan awaz uthai thakibo na koi ase. Tai pra tu hoishile aru ekta dangor signal di ase, etu tu hoishile appropriate right time te tahan appropriate step lobo na koi ase. Matlab tu hoishile etu thik time aha time te tahan thik step lobo na koi ase. Etu tu tahan indirectly koise koile ketia NDA government te bhanga bhangi hobo, namila baji hobo, etu time te tahan ghusi na tate la party tu, specially etu duita party jun moi agey te koise, tahan maybe tahan convert kurna tahan la support te anna tahan NDA government tu bhangai na INDIA bloc tu hoishile ketia bi government te ahibo pare, enika la signal dina tai pra koi dikhise. Etu laga opor te tai pra koise ki BJP khan tu hoishile public la mandate nathakina, public pra tahan la khushi napa janai dia piche bi tahan public laga will la opor te tahan etia rule kuribole koshish kuri ase, tahan government form kuribole koshish kuri ase na koi ase. Etu te right time te tahan right step loina tahan manu la desire la hisab te kam kuribo eneka koi ase. The Prime Minister Narendra Modi pra tu hoishile koi ase ki tahan tu hoishile etia mili na NDA alliance tu hoishile Viksit Bharat karne tahan kam kuribo na koi ase. Etu hoishile India ke build kuribo, India ke tahan la juntu aspiration thakise, tahan la juntu sapna thakise, etu te lui jabo eneka koi ase. Etia tai third time karne Prime Minister hobole jai thaka time te world leaders khan pra, Putin pra tai ke congratulate kuri ase aru success karne wish kuri ase eneka koi ase. US President Joe Biden pra bi congratulate kuri ase aru etu pra US aru India la friendship tu hoishile aru age jabo eneka koi ase. Ephale France la President pra bi moi laga dear friend koina mati ase aru tai ke congratulate kuri ase. China la President Xi Jinping pra bi congratulate kuri ase aru tahan tu hoishile India lote mili na kam kuribole ready ase eneka koi ase. Ephale UK la Prime Minister Rishi Sunak pra tu hoishile PM ke congratulate kurise aru Hindi te likhina congratulate kurise na koi ase. Aru enika various world leaders khan pra Prime Minister ke third term victory karne tai ke bishi congratulate kura la dikhi ase. Etu para Lok Sabha elections te para aru ekta inspiration la khobor ahi ase. Etu hoishe ekta 25 years la chokra Pushpendra Saroj koina Samajwadi Party la candidate ase koi ase. Tai para tahan la constituency te BJP MP etu kun manu tu hoishe etia ruling te ase, tai ke harai dishe na koi ase. Yate note kurila point tu hoishe etu 25 years la chokra tu hoishe tai la baba la jaga te khilishe na koi ase. Tai la baba tu hoishe 2019 te etu same BJP candidate lote harishe na koi ase. Etu bar tu hoishe tai la chokra para utu kun para tai la baba ke harai dishe, etu BJP MP ke tai la jaga te tai enika power te tha time te tai ke harai dishe enika koi ase. Aru etu khobor etia bishi viral hoi thaki ase. Etia etu manu tu hoishe country la youngest MP ase enika koi ase. Etu bi apni khan ke general knowledge karne janai di ase. Baki dunia la khobor hoishe Israel la Prime Minister Benjamin Netanyahu para warn kuri koi ase ki tahan la country tu hoishe Lebanon lote bi tahan la border area te, tahan la north te intense operation kurile tahan pura prepared ase na koi ase. Etu hoishe Lebanon para enika koa piche te ki Israel para tahan la kunba jaga te southern Lebanon te pasta town nishina te white phosphorus bomb use kurna, shells khan use kurna attack kurishe enika koi tha time te Israel laga Prime Minister para enika dhamki dia la dikhi ase. Israel la Prime Minister para koi ase, tahan kinika bi hobi, tahan la north te, tahan la security tu hoishe, tahan restore hobo, enika koi ase. US President Joe Biden para tu hoishe koi ase ki Israel la Prime Minister Benjamin Netanyahu para Gaza te etu war enika lamba khili thaka pura dunia para oppose kura piche te bi etu la main reason tu hoishe etu political reason hobo ena koi ase. Etia Israel te tahan la Prime Minister tu hoishe tahan bishi politically saishe tai bishi komjor position te punchi na ase. Etu te tai domestic support pabole karne, tahan la country la manu khan para tai ke support kuribole karne, tahan etu war tu hoishe continue kuri thaki ase na koi ase. Aji la last te, 2015 te Paris Climate Accord te dunia la countries khan para enika decision loisile ki mohan la earth la global average temperature tu hoishe 1.5 degree Celsius upor jabo na dibo na. Kile hoishe tu jaishe bishi gorom hoi jabo na. Hoile bi etia khobor ahi thaka hisab te UN report te ena koi ase ki etu annual average global temperature tu hoishe etu 5 years te hi touch kuribo nishina ase na koi ase. Matlab tu hoishe dunia tu hoishe gorom rukhabole koshish kuri thaka tu etu ekta fail hua la dikhi ase. Etu 80% tu hoishe etu next 5 years te hi etu gorom tu surpass kuribo nishina ase na koi ase. Bishi gorom hobo nishina ase enika koi ase. Etu apni khan ke janai di ase. Etu mohan aji la khobor khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Mohan next khobor notun update lote aro log kuribo.